Bahkan Nabi sampaikan, nigi-nigi tau majjenne di bolana sibawa sokku nainappa mallaleng pole bolana masi'e, ritungke-tungke akkajena, akkaje pammulanna rilolongang dosa di Puang Allah Ta'ala. Akkajena mabbekka dua, diukirang derajat Puang Allah Ta'ala. Akkajena mabbekka tellu, dipaenre derajat Puang Allah Ta'ala. Semakin jauh rumah kita dari masjid, semakin banyak dosa yang digugurkan oleh Allah Ta'ala, semakin banyak pahala yang diberikan oleh Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaih, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah, wa may yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, ba'da a'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Man shalla lillahi arba'ina yauman fi jama'atin yudrikul takbiratul ula kutiba lahu bara'atan, bara'atun minan nar wa bara'atun nifaq." Sadaqallahu alazim wa sadaqa rasulihil karim. Alhamdulillah, sininna tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, orani makkunrai yang kirim masih di Puang Allahu Ta'ala. Ipadioloi patarakai tandang syukur kemarjata tenrigangka ri sese sewana Puang Allah Ta'ala, nasabari pamasisi matang ripada di mandi gaga massangadi. Rigau engka tamu ri Puang Allahu Ta'ala muru malampe, watakkali majappa, nennia wettu masagena. Kuwae topa pammase kaminang maraja ri sesena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu pammase teppe yang ke matugenggeng latitta saba nasabari. To pada engka simala syarat tula 10 maddeppungeng. Ri lalenna iye onrongnge, onrong kaminang malebbie, onrong kaminang puji Puang Allahu Ta'ala, ri bonye welino, iyatu masijie bolana Puang Allah Ta'ala. Tentu degaga laing akkatta, sangadinna saja akkatta maraja, rigau engkata maelo maguru tuntu ri Puang Allah Ta'ala, rigau engkata pasilennereng tanra kita ngeta ri Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu sempajang isata nennia mabbere jama makkacoso Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan insyaallah mamuarewi sininna amala madecetta engka pura ripapole. Lalenna iye onrongnge Lailatul Barakkae, insyaallah engkai naterima sokku Puang Allahu Ta'ala. Nainappa napale ceceng appale Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tomatoa malebbikkeng, sesumbikkeng jamaah tarawih yang kirim masih di Puang Allah Ta'ala. Protokol tadi sampaikan bahwa hikmah ceramah malam ini yaitu keutamaan salat berjamaah. Karena juga kita dibatasi waktu, maka kita persingkat saja. Jamaah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam hadis tadi Nabi sampaikan mukadimah, "Man shalla lillahi arba'ina yauman fi jama'atin yudrikul takbiratul ula, kutiba lahu bara'atan, bara'atun minan nifaq, bara'atun nifaq, bara'atun nar, bara'atun nifaq," kata Nabi. Jamaah Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi mitta makkeda, nigi-nigi tau mabbere jama 40 essona, de nengka nassebbo di munri mange, diwerengngi dua jaminan pole Puang Allah Ta'ala. Nomoro seddi, ripaleppei pole ri pennekanna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, ripaleppe to pole ri sifa munafikengnge. Maka jamaah Allah Subhanahu wa Ta'ala, seddi panrita maraja rampe makkeda, iyaro di orowane, narekko depa gaga bere jama 40 ta mate, maka sifat kemunafikan dalam hatinya masih dipertanyakan. Dan ini masih terngiang dalam ingatan saya. Waktu biasa waktu ku beccu SD ki, tolo ku maju Masjid Raya, sebelum khotbah dimulai, mappangaju tu maju nede, aga naseng, "Jalalo mu mate, ko de gaga bere jama 40." Nah, kura-kura apa jenis itu? Memang sangat sedih sekali. Iya ko narapi umurutta 60, 70 taung, nato mate, ternyata de gaga bere jama 40 ta. Kira-kira aga matu alasan Puang Allah Ta'ala? Sangat menyedihkan sekali. Masa 70 ulunna, ternyata degaga 40-na. Nauzubillah min zalik. Salat berjamaah 40 hari ini jaminan, kata Nabi. Sehingga hadis dikatakan, nigi-nigi tau male tu sumpajang sibawa berjamaah, diwerengngi eppa palebbireng pole Puang Allah Ta'ala. Bahkan kata sampai lima. Apa itu yang pertama? Yang pertama, orang yang senantiasa menjaga salat berjamaah, maka akan diberikan keberkahan rezeki. Dalle mabbarakka. Aga naseng dalle mabbarakka, cedde apalagi mega. Natiwiki tuli pengewali Puang Allah Ta'ala. Mabbarakka itu dalle itu. Tetapi sebaliknya, mo siaga egana, apalagi cedde matoni, natiwiki mabela pole ri Puang Allah Ta'ala. Nauzubillah min zalik. Degaga pebbuat itu. Maka jaga salat kita. Nabi tekankan, "Sallu kama raaitumuni usalli." Pada sempajang manekko mennang, tuli pigau petaku massempajang Nabitta. Maka sempajang Nabitta di masiji e, pammula wettu mabberjamaah. Bukan di rumah kalau laki-laki, di masjid. Ketika masih mengatakan, "Hayya 'alas shalah," pada memang sempajangnge, itu lariannya. Tapi hakikatnya panggilan Allah. Puang Allah Ta'ala mattampa, Puang Allah Ta'ala mobi. Iya tetap Puang Allah Ta'ala, iya nabi Puang Allah Ta'ala. Mobi masiji belum tentu. Iro kotoro belum tentu. Iya nabi Puang Allah Ta'ala. To engkai maddi bola, harus wana Puang Allah Ta'ala atinna. Mari kita mata to barang Puang Allah Ta'ala. Mo sitampe bola ki masiji. Mengka otota, engka motorotta, engka kendaratta, wedding tapake, bolata no masiji e, yakko degaga teppe'e, nauzubillah min zalik. Nulle mangoro-ngoro papai, moro toki matinro. Maka jaga salat kita di masjid berjamaah. Bahkan Nabi sampaikan, nigi-nigi tau majjenne di bolana sibawa sokku nainappa mallaleng pole bolana masiji e, ri tungke-tungke akkajena, akkaje pammulanna rilolloang dosa di Puang Allah Ta'ala. Akkajena mabbekka dua, dikira derajat di Puang Allah Ta'ala. Akkajena mabbekka tellu, dipaenre derajat Puang Allah Ta'ala. Semakin jauh rumah kita dari masjid, semakin banyak dosa yang digugurkan oleh Allah Ta'ala, semakin banyak pahala yang diberikan oleh Allah Ta'ala. Mako dia pun tangkena. Semakin mimpi di lino. Sementara kehidupan seperti mimpi. Wa mal hayatud dunya illa mataul gurur. Majeppuna tu linoe. Pada bako tulu-tulu. Nah, sekarang kita isi mimpi. Nah, semua kita masih mimpi dunia. Iya ko katulu-tuluki, bangunki kandang wale patatingka, ukuran 15 kali 30. 1 tahun kemudian panen, dapat 3 M. Langsung ke Makassar, pasu Alphard ceddi, pasu Fortuner ceddi. Sampai di bawah jam 5 sore mandi-mandi. Niat pergi jalan-jalan, pas bangun tidur, ternyata masih dingin, tak dingin kau tuh. Oh, katulu-tulu boleh bawa. Itulah mimpi. Demikian pula kehidupan di dunia seperti itu juga. Hari ini kita mimpi jadi presiden, mimpi jadi bupati, mimpi jadi gubernur. Kapan bangunnya? Setelah dimasukkan liang lahat nanti baru kita akan bangun semua. Maka jaga salat kita. Padega dappunai laingnge. Mo maga tanrena pangkata, mo maga egana warang peratta. Iko mateki, tellu pengantarana, dua rewe, ceddi wau monro. Mangantara warang perang saba engka oto, mangantara keluarga saba engka indo ana, engka sahaba, engka anak guru. Tama lu cedde, degaga duaki. Ima monro, teppetta sibawa sempajatta. Depa nasempa massu maneng pengantarae pole sappo kuburue, takapponi dua malaikana Puang Allah Ta'ala. Igana ero, Mungkar sibawa Nakir. Ya depa nakkeda macawa lettu makkukku. Semua akan ditanya. Dan semua mendapatkan pertanyaan yang sama. Siapapun orangnya, mau presiden, gubernur, bupati, camat, lurah, kepala desa, ya ko matei. Pada-pada maneng pakkutanatta. Orang kota, orang desa, laki perempuan, orang kaya, orang miskin, semua mendapatkan pertanyaan yang sama. Apa pertanyaan Mungkar wa Nakir? Man rabbuka? Makkeda sempajatta, tennanno, atinro pada botting perue. Mujagaka biasa di lino, muwalituka biasa di lino, makkokko iya tosi jagako, iya tosi malituko, iya bali pina Mungkar Nakir. Masya Allah. Dengan sendirinya asal kita akan tampil ke depan. Iya ko makkutana Mungkar, man rabbuka, mate sebenjata. Allahu Akbar. Bapak berjamaah memang sama sini. Pantas. Man imamuka, mate sebenjata. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah tapi bali. Iya ko tu massumpajang, taro molo bacana Fatihah, nasaba roko. Jeta palajai. Pakko tu massumpajang, mas maki salin nabi iya karena pura sujud yang kedua. Rosi kapang, pelang-pelang maki. Taro molo Fatihah. Apalagi pertanyaan Mungkar wa Nakir, man nabiyyuka, siapa nabimu? Mate sempajatta, at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillahi, assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sempajang siro. Ma ikhwanuka, siapa saudaramu? Lise masiji pabberjama. De natarakka urina ri boko purana mabberjama. Urina pura melo apa imang. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Amin. Amin. Tarima, Pak, tarima, Pak. Allahu Akbar. Semua dijawab dengan salat. Sempajang mada mappebali. Iya ko dega sempajatta, nato mate aga tuangang, ceddi pakkutana ri bali, mohon maaf, di bahasa Lanceki dikatang kisah. Di bahasa Lanceki dikumpul sakit di buah. Seperti itu sampai hari kiamat. Jadi jelas tak perseng sempajang. Anu tularo sempajatta. Nah, kemudian mohon maaf untuk sesuatu ketemu takut di munri makkunraie. Nah, perhatikan waktu salat. Nasaba ini tadampa katu puleta tu, katu puleta. Jangan biasakan cinampe pi, matu pi, belampe wettu, jelalo, jelalo, misalkan seperti itu. Ikira misalnya cinampe pi, matu pi, katu puleta. Berarti dikategorikan meninggalkan satu salat dengan sengaja. Makanya Nabitta nigi-nigi tetta seddi sempajang, digongkang dia kattawi tarukiwi asenna ri babanna ranaka, ya musti matu lalu muttama. Jadi bawang. Kemudian satu salat ditinggalkan. Diremeki matu di neraka, diremeki, digelantak di neraka. Berapa lama lamanya? Satu hukup. Makkutasi Nabitta, makkeda, "Ya Puang Allah Ta'ala, siaga tanda satu hukup?" Makkeda Nabitta, satu hukup sama dengan 80 tahun. 1 tahun sama dengan 12 bulan. 1 bulan sama dengan 30 hari. Sementara 1 hari di akhirat, kata Allah, 1000 tahun di dunia. Jadi ko siesso ahera, sisebbu taung lino. Jadi ko seddi sempajang ditettang, berarti digelataki di neraka ittana 10 juta 800.000 taung. Nampa jadi sempajang, ikko dua. Jadi lalu tapi biasa makin cinampe matu pi. Begitu masuk salat, cepat waktu salat. Makanya perempuan, dia tu loki no masjid, tapi loki no sibawa. Jangan dilarang. Sepertiga waktu. Ha, pertiga waktu lutta, engka tu poleta. Gini noki mesti, noki mesti mata jatuh waktu depa rekama. Nanti kita poleta. Jadi pertiga waktu-waktu datanya kita muta. Kalau kita berjamaah. Supaya terjaga betul salat kita. Kemudian selanjutnya, ini kita sempajanna akan melewati titian sirat secepat kilat. Lepas itu lagi akan menerima catatan amal dengan tangan kanan. Dan yang terakhir akan masuk surga tanpa hisab. Demikian yang sempat kami sampaikan. Berani berada salah. Kemudian kurang daripada kurang kami. Subhanallah bihamdihi. Subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.